ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯃꯉꯥꯡꯅ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯔꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯜꯄꯨꯡ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯏꯄꯤꯁꯣꯗ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯁꯤ 9ꯁꯨꯕ ꯇꯥꯡꯀꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯉꯁꯤ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯀꯔꯤ ꯀꯝꯗꯧꯔꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ꯅꯣꯡꯅ ꯉꯥꯜꯂꯛꯂꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅ ꯇꯔꯪ ꯇꯔꯪ ꯆꯤꯡꯗꯣꯜ ꯋꯥꯏꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯅꯤ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯃꯤ ꯃꯈꯩꯗꯣ ꯍꯧꯒꯠꯅꯔꯛꯂꯤ ꯃꯃꯥꯅ ꯏꯍꯥꯟ ꯍꯥꯟꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯄꯅꯤ ꯃꯃꯥꯡꯊꯣꯡ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯀꯧꯔꯍꯟꯕ ꯏꯄꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯕꯨ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ ꯂꯣꯏꯔꯛꯂꯕꯗ ꯃꯅꯤꯡ ꯆꯪꯂꯨꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯅꯤꯡꯂꯣꯝꯗ ꯂꯥꯛꯄꯗꯅꯤ ꯃꯅꯤꯡꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯤ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯣꯡꯖꯤꯟ ꯍꯦꯛ ꯀꯥꯟꯊꯣꯔꯛꯄꯒꯗꯤ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯃꯀꯣꯛꯅ ꯂꯩꯊꯦꯛꯑꯒ ꯃꯃꯥꯡꯂꯣꯝ ꯑꯣꯜꯂꯒ ꯇꯥꯔꯤꯕꯗꯨ ꯎꯔꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯤ ꯇꯥꯅꯕ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯏ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡꯗꯨꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯇꯥꯔꯝꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯕꯗꯗꯤ ꯐꯩꯖꯥꯎ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯃꯥꯗꯤ ꯋꯥꯟꯊꯕ ꯃꯈꯩ ꯀꯞꯂꯤ ꯀꯅꯥꯅꯕꯨ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯍꯥꯠꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯇꯝꯊꯤꯅ ꯍꯥꯠꯄꯤꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤ ꯅꯣꯡꯅ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅꯒꯂꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯅꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯈꯣꯏꯔꯦꯟ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯅꯛꯄꯗ ꯃꯤ ꯂꯥꯡꯕ ꯅꯤꯟꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯃꯤꯅ ꯂꯥꯡꯂꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯏ ꯈꯔ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯒ ꯎꯔꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯈꯨꯜ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯈꯣꯏꯔꯦꯜ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯃꯤ ꯀꯌꯥ ꯇꯥꯕ ꯈꯨꯜꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯒ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯂꯝꯄꯥꯛ ꯑꯃꯗ ꯄꯨꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ 10ꯃꯨꯛꯅ ꯂꯝꯄꯥꯛꯀꯤ ꯀꯥꯆꯤꯜ ꯑꯣꯏꯔꯞꯅ ꯊꯣꯡ ꯊꯥꯛꯄ ꯇꯧꯔꯤ ꯈꯔ ꯑꯃꯅ ꯄꯤꯛꯇꯛ ꯇꯧꯕ ꯂꯝꯄꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯄꯤꯛ ꯆꯣꯟꯅ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯌꯥ ꯅꯣꯛꯂꯤ ꯀꯔꯤꯕꯨ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯈꯣꯏꯔꯦꯟ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯂꯥꯡꯕ ꯅꯤꯟꯕ ꯇꯧꯔꯝꯕ ꯑꯗꯨ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯑꯇꯝꯅꯅ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯈꯣꯏꯔꯦꯜꯅ ꯍꯪꯂꯛꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯩ ꯑꯊꯥꯞꯄ ꯈꯨꯡꯒꯪ ꯑꯃꯗꯒꯤꯅꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯊꯨꯡꯂꯨꯕꯅꯤ ꯀꯔꯤ ꯊꯧ ꯂꯩꯕꯅꯣ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯕꯤꯔꯝꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯣ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤ ꯂꯝ ꯀꯧꯕꯒꯦ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯑꯃ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯇꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯜꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤꯗꯤꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯆꯍꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯥꯏꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯄꯣꯛ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯣꯏꯅ ꯄꯨꯜꯂꯒ ꯆꯥꯛꯆꯥ ꯍꯩꯖꯥꯅꯕꯅꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯕꯨꯗꯤ ꯅꯥꯎꯔꯦꯜꯈꯣꯡ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯏꯗꯣ ꯑꯗꯣꯝꯅ ꯀꯔꯤ ꯂꯝꯗꯒꯤ ꯂꯥꯛꯄꯤꯕ ꯑꯣꯏꯔꯤꯒꯗꯕ ꯀꯔꯤ ꯊꯧ ꯂꯩꯕꯅ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯪꯂꯛꯄ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯈꯣꯏꯔꯦꯜꯅ ꯑꯩ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯇꯥꯝꯅ ꯂꯩꯕ ꯂꯝꯌꯥꯡ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤꯅꯤ ꯏꯃꯤꯡꯅ ꯈꯣꯏꯔꯦꯜ ꯀꯧꯖꯩꯗꯣ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯈꯛ ꯊꯤꯖꯔꯛꯄꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯇꯝ ꯈꯔꯗꯪ ꯆꯪꯖꯐꯝ ꯑꯌꯥꯕ ꯄꯤꯕꯤꯌꯨꯗꯣ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯝꯌꯥꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯈꯣꯏꯔꯦꯟ ꯑꯁꯤ ꯍꯦꯛ ꯇꯥꯕꯗ ꯍꯥꯟꯅ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯒꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯕꯗꯤ ꯏꯊꯣꯛ ꯊꯣꯛꯂꯝꯗꯦ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯐꯔꯦ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯥꯛꯂꯦꯟ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯨꯜꯂꯁꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯈꯣꯏꯔꯦꯟꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯪꯂꯒ ꯌꯥꯎꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯒ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯃꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯈꯣꯏꯔꯦꯟꯁꯨ ꯑꯀꯣꯏꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯝꯂꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯈꯔꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯀꯌꯥꯁꯨ ꯂꯤꯕꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯌꯨꯛꯀꯤ ꯄꯨꯡ 9 ꯇꯥꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯆꯥꯛ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯆꯥꯔꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝꯗ ꯐꯝꯊꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯥ ꯑꯄꯥꯛꯄ ꯀꯌా ꯑꯃ ꯃꯥꯡꯗ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯌꯦꯟꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯁꯖꯥꯎ ꯑꯆꯧꯕ ꯃꯇꯨꯝ ꯍꯥꯞꯊꯔꯛꯏ ꯆꯥꯛ ꯈꯔꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯌꯦꯜꯂꯛꯏ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯈꯣꯏꯔꯦꯟ ꯁꯥꯡꯂꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯆꯥꯔꯛꯇ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯍꯥꯎꯅ ꯖꯣꯞ ꯆꯥꯔꯤ ꯍꯥꯎꯕꯅꯁꯨ ꯂꯣꯏꯔꯤ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯍꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯈꯔ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯦꯟꯅ ꯆꯥꯁꯤꯟꯒꯦꯗ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯍꯥꯞꯇꯨꯅ ꯆꯥꯔꯤ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯅ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯈꯛꯇꯗ ꯈꯤꯡꯒꯥꯔꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯤ ꯉꯔꯥꯡ ꯊꯦꯡꯅꯒ ꯇꯨꯝꯊꯈꯤꯕꯒ ꯊꯦꯡꯅ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨ ꯇꯤꯡꯂꯤ ꯌꯥꯡꯂꯤ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯥꯀꯜꯂꯣꯝꯗ ꯃꯩꯅ ꯆꯥꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯈꯤꯡꯒꯥꯔꯦꯜ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯅ ꯎꯔꯤ ꯃꯩ ꯑꯗꯨ ꯃꯊꯟꯇ ꯒꯨꯔꯨꯡ ꯍꯧꯏ ꯏꯁꯤꯡꯁꯨ ꯃꯊꯟꯇ ꯅꯣꯡꯒꯨꯝꯅ ꯃꯔꯤꯛ ꯇꯥꯔꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯪꯗꯕꯒꯤꯅꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯈꯣꯏꯔꯦꯜꯅ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯃꯥꯡꯍꯟꯈꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯅꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯀꯣꯏꯅ ꯂꯩꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯑꯣꯏꯔꯔꯣꯏ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯆꯠꯀꯗꯧꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯇꯝꯅ ꯃꯈꯥ ꯄꯥꯡꯅ ꯂꯥꯛꯑꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯦꯞꯇꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯆꯤꯡꯗꯣꯜ ꯑꯃ ꯌꯧꯔꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯑꯀꯣꯏꯕꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯗꯨ ꯀꯣꯏꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯈꯔ ꯂꯥꯞꯇꯛꯅ ꯏꯀꯣꯛ ꯀꯣꯛꯅ ꯂꯩꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯃ ꯎꯔꯤ ꯐꯅꯌꯥꯝ ꯄꯥꯛꯏ ꯏꯀꯣꯛ ꯀꯣꯛꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯆꯠꯂꯒ ꯌꯦꯡꯂꯨꯔꯒꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯑꯝꯃꯤ
kumtharaglaga asum lakpana turel apikpa khonggumna ising seliba adu uri. Isinga khaurangbaga kumthaduna masa hana singdokli aduga ising adu pakthaduna machil aduna ising adubu guru singduna thakli. Mahakna ising thaklingai matung adomda kanagumba ama leptuna leibagi mami tariba adu haifet nongkhalaklaga yengbada uri. Mamay adu fat laithoklaga yengi adubu kanasu leiramdi. Mafam asida kuina pantharudri turel adu lanthoklaga makhatana adu maglakli. Turel asi kari karambano haibadi khingarel na khangzabanati. Mahakna chaliba aduda karigomba masak masadi udaba amadi inarak ami. Mafam adudari khara sangna chatlaga iko kukna leiriba mafam adu yoksalagli. Tanja asida makuk adu kana ngawkhala ami. Khingarel adumag lekthak khirami leimaida. Mahaki tungda ngasai makai inarak liba masak masa uhandaba adu thorakli. Hek yengbada phibam soklaba mamitagi I khare su chintharaba machindasu mayaga ichou chongna makhut khujingadu isang sangba lingoi chopi hairiba tamthiraba lai amakhakni. Khingarelbu makhong paiduna chingduna puduna chatkirami aduga surung oina chingchepta leiriba amakhakta chingsinkirai. Amaromdana kamdauri amaiba samlangbana onkraba taibung wakhal na thaikraba aduna hawjik chungchungduna lakliba asi khul amadani. Mafam aduda leiramba miyoi kaya su setuna sari yum kaya su thugairami. Miyoi sing aduso mathong maram khangdana lauduna kuchin chinba haibadu oirami. Samlangba hawjik akiba tamthiraba saong amani olikliba asi. Mafam adubu pungnai leiramlaga mi pumba tumna halablaga chatkri. Mathang khul sing asibu mang ta halamlaga lakliba asi. Nungtil numidang wairanggi matamni hanubi kabok leina mahakna thuningba khul adu yorakli. Seloi hariba khul asini mafam asida leiba miyoi ama ani khakna hauji thirakliba asisu mafam aduda asumna sanglai akoiba aduda leina yingli. Nupa macha ama thorakliba du uri changsilaga ibunga sida laune ke hege bo laune nakhoi gi sida ahal oiraba pumyom bahaiba ahal ama khangburu nangbo angang aduna khange abo tu asigi mari suba thongal se asidani oh phare chalo ko dudi angang adu so dumak chakki hanubi adu so angang aduna taklamba thongal adu tamisanglei changlakpaga mangolda kauna phak ama tharaga lairik amana mamangda thamlaga paduna leiriba ahal oiraba adubu ui aduga changsilai aduga karigumba amata hangjage haina hai ahal adusu mamai adu tapna laithoraktuna kari tana seba kana oirabano kabok lei ni punyomba masada khangaudana mapira chelaki ha ipagi bema nang nahan makai kadai da lairubage kari nangi sakpam masina kari matau karumna asumna oiribano hanubi aduna ipa ibungo nasa ipagi laman khumningbana ngaurido matam kuiri aina mina kana su changba ngamdraba lainung panda sangduna tamthiraba lai hingchaba kayabu phaduna purakki makoigi matik bayaina kanbana nongmagi isa asi sonjillaktuna ngasi oiriba asini lainung pan haibaduda khongdaba haibase araiba achamba amata nati maduna nangonda nasa khangda chusinduna tamthiraba phatraba lai amana sadongduna leiri hayeng waitungda afaba oirakloi ipa lauthokpige lao sida phamula kauna phak thariba adugi mamangda famhali aduga puyomba amaiba aduna laithau torei kaboklei masadu ithek torei ngihak leibagadi laison adu mapung phana sonba loi hek loibaga kaboklei masadagi murainaba maninoi kayoi paithorakli aduga khangaudana paithokri puyomba amaibana phajenba nang hodri humangangi masadu masina tungda kari oirakpa mathayamna sarami kabokleistu mahaki hanubigi saktam adu na thaikri mahaki leisa oibiki saktam adumakni hausi oirakliba
Nahan makhaidi masana khangludabagiनि haujikti pungpha phakri puyombala ichanupi haujikti nangi saktambu asengba adustu lakli nahakna ipagi nakta lakpagi maramdo hairodo kari karamba pambano kabok leina ipa ibungo nasana haujik pamjaribadi lamyang hairiba khul asibu tumna manganba asini masida ipana mating pangbiyudo haujik khingaril su saponglakli amaiba samlangba haidana amasu yauri makoi ani punna aina tawriba thabak asida ehedba oirakadori ipagi mating yaudrabadi nacha ithantana ngamloidori ipagi marup khamlangbaso adumak thawai thakrido amaiba punyamba khangsaw sawgali kari haiba aigi marup khanglangbabu khangani kari matik leiduda aigi itaw nungshiraba maruppu hatpa sai khangani dongo siri asi haiduna saudna phuk haugatli leiramudo ipagi ibema asi hairamlaga imungda sangkri mapi phijol adu hongdoraklaga thorai aduga machanupi kapok lega loinana chatkhirami amaiba punyamba asini samlangba amadi khingarena loisinba wagadoriba asisu mani amaiba punyamba so thawai mirelpung haideba lairik asi pairiba asini makoi taret ki manungda maso amani makoi anina haujik tamna lakliba asi lamyang maikai tamnani asomdana kamdauri amaiba khoren haujikti khul adudagi hendokani haiba phawba kawkhri nungaina mafam aduda leiba mayamga loinana harau harau leiri mahak haujiktada wakhal oirakli mahakna chatliba asibu kari thawungno haibano nongnini asidi wakhalga oirudarbrani mahak ningsinglakpaga khul adugi mafam adubu thadolaga mahakna thiba chatliba leiramgani khaliba mafam adu tamna khong lambi macha ama leiriba aduda lai lambi kaya so sham samdona lakpana haujikti chingjaw ama thengnari ba chingjaw ase kaubru chingjaw ni chingjaw adu marai bakkalaga khoiramje aduga maton tamna kakhale namit asigi numidang wairam nungsa leitharaklaba matam aduda singdol adu yorakli paklaba pukri oina leiriba singdol thaki pukri aduda ibudo kaubrubu khurumjari iru sadingjari loiraba matungda numidang asidi mafam asiwaida leirage khanduna pothananaba semsari numidangi matamni adumak oisilakpana pung 10 ga tarakpa matamni amaiba khoiren tumthakhirami mahakna hek tumthakibaga makutta chaishu paiba makokta koye yetpa ibudo kabrudo sthat phonglakli nungsida isu ichaisa nakoina pangthokliba thodang kaya asibu kabru palauba ngaktana uido karam thoklagaba yengba tabani laining tawgi kumhai mapung phana yengba tabani nungsida ko icha oiba tamna nakhul kalani khanna tawriba nahakna honajariba nongma natraga nongmadi soidana mijai aduna tumba tabani kanana so kakpa ngamlaroido asomna ngayak saphonglamlaga adumak sathokri numidang thenjalaklaba matam asidani pung 12 ga tarakpa matam asida lamyang khulga thangnana leiriba amaiba samlangbagi makhuldani lampak leiriba aduda mangal laina saphonglaklido amaiba samlangbagi mapa tolhaido thawai oibana malang khongnetnana macha samlangbana tamna leiriba maikaibu ona asumna hairei ipagi ibungo samlangba nahakti onthokpa phibum amada leirido hingoi bi hairibi phatkidraba lai adugi sarau langda thuduna nahak khul khuding thugai banai khaiba horakliba masibu thuna khamaudraba tarabadi pumdamak loiragani do asi haiduna machana khul tumna manganana ba tawriba maikai tamna malang khongnetna paiduna chatkri amaiba amasu oibaga mahaki mathau watlibana hauji thawai oina saphonglaklibani somdana kamdauri mi khara kungna taba khul amada amaiba samlangbana olaba thambal mayek naiba aduna tamthibagi saklol lauduna khul adugi miyoi kaya phaduna chari kaya amana thomduna hatlami nubidang pung 2 ga tarakpa matamni haujikti amaiba tolai thawai mirel adustu yokselagli machana olaba saklol adu tawramliba adu mahaksu uri
Amaiba samlangba masada chokthaba awabaga khangdaba makai khul adugi yum mathang mathang thugairami. Amaiba tol haina machinda murum murum sonduna phulauna kamki. Amaiba tol haina adumna hek kamki baga samlangbana olaba tamthiraba aduna tawramliba adu chaplepi. Aduga mapana leiriba maikai tamna yenglai. Haujikti uri mapana malang panda pairiba adu. Samlangba tapna masadu pitharakli. Masagi asingba saktamda on thorakli. Aduga sanchaduna leiri. Mabuk adudagi hainadaba ipuk pukpagumna o ek launa gumba musuk muba matum amasu othorak ami. Adudagidi wakhal mangduna adumak takri. Amaiba tolhai tapna paitharai. Aduga machada nungsina yengduna. Ipagi bungo nahaki thaudang ihamna wat ido. Mikup na hom singna chatludo. Khongthang khuding tingkhangni. Mafam khuding amambani. Nahak na pumnamak sing asibu loishalau ko ipagi ibungo. Asi hairam laga chingmang mangkri. Ngahak lairagadi mamito tap na pangthori. Taibang wakalsu mapung phana tari adubu mana lairiba asi kadaidano haibadi masana khangjaramdi. Masa isok sok thana tapna haugalagtuna khul adu tapna lanthorakli. Khara chathoklaga pukri macha ama lairami. Madugi mapanda masa adu pop launa taduna adumak lekthakri. Nongsu mapung phana ngalakli. Asomdana kamdauri Kingarel haujiktada wakal tarai. Wakal tarak aba matam asida masa pumba urina yasindona lairami. Nanthonak naba phanak kanadi hotni adubu ngamlamdi. Yamna kanamoi adubu machi phauba lengbu otpa ngamlamdi. Mahaki matik mayaisu ipa phajinbagumna karisu kanaramdi. Mahakna lairiba mafam asibu kadaidano haibasu khangba ngamlamdi. Akoiba aduda yengi adubu pungmam hekmami. Mathakta makhul macha ama piktakna ngaliba adubu urami. Machindasu soli. Khari matawno. Kadaidano aina haujik lairiba asibo. Haujikta wakhal tarai. Ikokokna lairiba manak aduda mahak asi lekthakibani. Akoiba aduda koilai laira yengi. Miyoi ama leibagumnadi tawi. Adubu masagi matik mayai pumba namsinkibagumna karimata sambildi phaubanati. Mahak ngayakti tumina adumak lei. Mataw karamna nantoksigi haina khalai. Yeliba uri sing asibo nantoklabadi. Mahakna pumnamak ngamgani haiduna khalibani. Upai phana yenglabaso mahakna kari tawgadabano haiba amata khangba gamlamdi. Matam asida mabukningda lainingthau sanamahi ibu chetna thawgonna nijari. Mamit ado tapna ushinduna. Mamit ado tapna pangthorakli. Matam asida ngasai makai imam mamlamba lairiba adusu magi mamita ingangana urakli. Mafam asi akiba nongingi saru polangna chai saiduna lairi. Sum koilai lairi yenglakpada uri. Musu hek muna masa ado maring satna kachil amana chumjing lepliba ado. Mamit ka ngorok ngona panglaga mangonda tamna yengduna lairiba adusu uri. Kingaral urakliba tamthiraba saong adubu. Yengramlaga mayana lengzumda phaduna leiba uri amada kana chiklai. Angakpani yeliba uri adu tamna tapna thadorakpagumna tawrei. Mayana kana siktuna lengjumda yeliba uri adubu chikthatpaga loirapa matamda nanthorakli. Mahak phuk haugatladuna mangal macha ama leiriba adu tamna changkit tawi. Adubu ngamdi. Makhong adu karigumba amana ipha phajinbagumna tawri. Masidi yararoi khalladuna mitmangda ngasai makai leptuna lairiba asi maithiba pidrabadi mafam asidagi hendokpa ngamlaroi khalladuna koilai laina yenglai. Kachil aduda adumak leptuna lairi. Kingarel phan chongsilai. Ngasaide leptuna lairamliba adu swai mangkri. Acha karibu oirigaba nang ngasidi khangani do. Aina ngamra nang ngambra haibado yengnaba tabani. Haujikti matik mayai su phanglabanina Pudorakli. Pizang na khanduna thamba malang taibang lainung phawna ubangamba Kingarel ngasai makai mangkraba lai phatraba adubu urakli. Kasin amada leptuna lairiba adu phan chongsilaga namgitawi. Adubu phat amu dithokri. Kingarel gi matungda leptuna adumak laikri. Matam asida ngasai makai karisu nataba thawai machani khaliba Kingarel gi mamita uri. Makuk amana irong longna makut mayam irong long thorakli. Hena saw thorakli.
Akiba amagi saklo laurak-tuna Kingarel de adumak ngakna ingduna lay Karamba fatraba khoyum laino haiduna Animag asi achamba amata nati Kingare malna hana chungsinduna Kutum ta sinduna sapu kana thili Adubo mahak oina haindok laga tay Ngaksana na amuksu chungsinduna thili Amuksu handok laga adubak tay Asam na tauba asidari kanara roy khalai Khana lairingay makot masa ironglongba Makok ironglongba aduna Kingarel da sapu kana thomjalai Paithok laga yaisinduna tay Makoyna lairiba mafam adu niki Kingarel makok ngayakti tarang ama chatli aduga ambo yengthorakpadani makutka hanba nangawdaba makai masamado pairaga nakal amada ambo langki handakso sapukana yesinduna tai mayadagi isu khara adum chentharakli Kingarel sauba asum hengalakli aki akang pumnamak tungoinaramduna phuk hawgulai makong adu leimaidagi khara wangna paikhatkri aduga mamangdana mana langon khidriba langon ama laurakli masam aduna joy masa aduna hanadagi hena chawkhalaktuna paiduna leiri masagi mafam khuding singli angangbana chili mamisu sanamachu oina langnang pali masamduso sanamachuni asamna olakpa asida ngasaidagi masong phanna leiramba phatraba khoyumlai adu maning khara halli Kingaren panthaba tawdana chungsulai aduga makok ironglongba tamthibagi masak oiraba aduna amuktangda thinbani bomlauna yeisale ma I chatna kaibani khonglai yamna thuna nakal amada amuk thom nakal amada amuk thom tawduna kana phutharami mamaidadi phatraba makok longba khoyum lai do khangba ngamdraba mali mafam aduda sathokri lakchaida achacha khangnidana nang thengda kisano nang khangloidrado ase hairaga ahoba ama macha ama lairibado ubada phallangna chongkhalai nungthilgi matam oiduna lairami mahak malangpal aduda paiduna ikon kona lairiba mafam adu tamna pairakli hojik mahakna khangli mafam asi nong sungta tadaba mafam amani karigi tadribano haibadi khanglamdi mahakna ngasai khanjeluba yengsiludabagini mahakna leiramba adu aruba kom gumlaba adudagi pakna chawraba leiriba ikokukpa mafam adugi lambi chatpham leiribani aduga ikokukpa adugi leinungda ihang hangna mafam leiribani ngasai makok morong longba makhut masa yamna panba adugi leifamni maha ngahak yenglamlaga mahakna mamangai matamda leiramba kul adubo keram tawribano haiba yengba chatkirami nakal amadana phahing khuldani nongnini asi misimina khara yaurabani numidangi pung tarega helakpa aduwaidani numit asi tombung kauba nupa ama yu yamna thakpa nupa ama leirami numit kharani aside magina pina senaduna thambani adubo hairiba numit asidadi yu thaktaba leibangam laktarduna magi nupina sakhumda chak thongduna leiringai lona mamang thongadu hangdoklaga thokla ame makoidagi awanglomda chetlaga leiba yu yonbe tharugi mayumdani tombong prap lae mana lakpa matamdadi kana amata thengnadi karisu tawdi tombong thongal adudagi changla aga aduga thongjal maya aduda leplega tharo tabro ne tharo nangba tharo chakhumda chak charibani machanupiga magada leijabani kawrakliba adu tabada handak marak matamga fatabani masada swailawi khumbasu tawdi chak saramliba adu fal leptuna munna taduna le hai tharo aini ne nang tada tombungni ne he tharo thongjellomda laktuna thong adu hangi tada nungdang asida kari leirabagi tombungna sisi masamta paigi sisi kadani piro ai swaiside ta phamagi ase hairaga lamyai igi phaklanga tainaba aduda ngheklangno phamthakri tharo pamde pamjadabani adubo phamthakraba asidadi piri tombungso yu adu haiduna fazana thaksilli tharo nadi haijabani yamna thaksilurano tada matamnaga phatabani haiduna adubu tombungna hekta hena yade
Pura'u haiduna fazana thaksinkhri. Thakliba adu peladuna. Athaksel piramlaba matungda numidang pung 8 tarakpa matam asida makhongna fazana thangba thoktaba makai hairi lambi aduda lai. Asamna laklaba asida thongal yogadaba khara watlingaidani. Matungda kanagumba amana inairakpagumna tawi. Yuga ngawbaga karimata khangba natti haiduna adumak chatli. Tumbung haiduna lakpana mamangda karigumba amada pop yaisali. Fazanaga uba natti. Yuga areba makai thaksili menmanga amata tadi. Mayaksu siyangna ubada natti. Tumbung na. Karino ne he? Manga sida thajili sibo. Nakukto thadulro. Hek haidukli machindagi. Leplamliba aduna tumbungda. Aigi kokpiyo. Tumbung makoka matungdo fatlangla lithorei. Munna yingsilai. Hauzikti uri. Makok yaudaba amana magi mamangda makot tingthoktuna leptuna leriba adu mayaksingna urakni. Ngauramba yugadu punghan hali aduga maklap adu thak niktuna chatphawba ngamkhidri. Makok yaudaba aduna changsilaktuna. Kok kadai. Asi hariga makok adu mamanglomda leithekri. Machi pawba lengba ngamdaba makai lawba paw ngamdaba makai tombung adu khudak aduda aroiba oikri. Asamdana tombung chak loisilaba matungda magi nupabu kawba jangai. Adubu phamungda leiriba adomda yenglubada magi nupa tombung di leramde. Magi nupa tombungbu koithi thirai adubu kadaida chatkrabano haiba khangba ngamlamde. Yu thakba chatlomlagani haiba khangli. Adu khalubada mathayamna sarami mabukningda khalli. Cheng leiti haiduna ngasi nongma thengbadagi cheng loba matam thengkibana sak thengtokibani. Khara ngalamlabadi phagadabani haina khalami. Matam asida mapuroiba adu yu thakfamda leramgani haiduna awang thangba adomda prap thuna laami. Ngasigidi matang asida wari asi loijari. Hayeng wari asigi makha amuk pudun laksagi ngasigidi mayamdagi kainenaba yathangni jari.